Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie Perfect Ten Liners basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Yo también tengo un regalo que dar. Bueno, haz que la gente pierda el interés tanto como sea posible. Jota es Jota. Por un momento, no estaba seguro ¿De en qué estado de ánimo me encontraba? ¿Sorprendido? ¿Confundido? ¿O qué pasaba? Sin embargo, Jota no dejó que me quedara atrapado en ese estado de ánimo por mucho tiempo, ya que sacó algo de su bolsillo para Beagle. Sentí que estaba a punto de llorar cuando vio la corbata azul marino que usábamos para ir a la escuela. Bordé tu cumpleaños, y así es. 1812 es el número que aparece en él como el tuyo le sonreí antes de llorar Yota no me entregó la corbata directamente sino que levantó mi muñeca inclinó la cabeza y ató la corbata con cuidado durante mucho tiempo creo que se parece un poco a una pajarita tú compras esta corbata para mí Todas las mañanas me la atas, así que yo también quiero hacerte algo para ti. Seguramente habrá gente llorando hasta morir, y esa persona soy yo, Beagle. ¿Sí? ¿Podríamos permanecer juntos y atar los lazos de otros durante mucho tiempo? Hasta el momento en que escuché esa breve y memorable frase de él, solo pude asentir repetidamente Conocer a Jota me ha hecho pasar a una nueva página donde todas las emociones de la madurez están presentes. Quedarme a mi lado por el resto de mi vida está bien. Esta vez la Facultad de Ingeniería se conectó, no solo hizo nuevos amigos, conocí a mi amigo y recibí amistad de muchas personas. Pero, sobre todo, participé en el evento de conexión de la Facultad de Ingeniería. Me ayudó bastante que un amante te lleve a casa. ¿Dónde crees que se encuentran los momentos más difíciles de una relación? Para mí fue el comienzo. Piénsalo. Desde el primer día que conocimos a Jota, difícilmente pude encontrar nada impresionante el uno en el otro. Y creo que probablemente no sea diferente. Es como un tonto momento. Nos encontramos en el baño, él gritó, estaba roto y lo saludamos con el nombre de otra persona. Jota en un principio era una persona de cuerpo oscuro, que preguntaba y respondía todo lo que le pedía, con muros altos y escondidos muchos secretos. No importa cuánto lo intente, no puedo acercarme a la palabra, mejor amigo. Solo puede ser mi compañero de cuarto que vive al otro lado de la cama, pero rara vez se cruza. Pensando en eso, es sorprendente que los dos finalmente decidiéramos estar juntos como amantes. Además, Jota también claramente cambió. Francamente, muestra más cariño, más ternura, y lo más importante, es incluso mejor para burlarse de los demás. Hoy es el último día del examen. Desde la noche hasta tarde tuve una reunión con amigos de Bango Pochana. No me culpas, ¿verdad? Le pregunté al hombre alto que hoy vese un uniforme de estudiante muy elegante y lucía elegante de pies a cabeza. Todavía me ato la corbata. Hoy quería mostrar sus habilidades, así que se ofreció como voluntario para atarlo por mí. Y el resultado es que hacer un desastre con la corbata es como hacer un nudo muerto justo en la garganta. Pregunta primero: ¿desde cuándo me odias?